Naa, ni bola maa, bɛ nari a nari ni bɛ lo tom na ti kpe a. Paji wari paɣa, di sheetaani ti kali. A bi labi nyɛ gɔrim, Naa Ntɔni Naa Baawa Yaaŋa. O naa, ŋun naa nam daɣili barika, wula ka a yɛn niŋ n-kpe yɛtɔɣa maa puuni ka di mali zani viɛnyɛla? Yɛlimaŋli, man ni yɛn niŋ shɛm nyɛla, man yɛn zaŋla suɣilo binnanima ayi maa hal kalikali pɔhim la nti n-labi o yaha. Ka di zuɣu yi ni wumdi shɛŋa maa, ŋumaŋuma maa chɛla ka yi so doya. N nyɛla ŋun yɛn kuli kali pɔhim. Kali pɔhim lan ka shɛli polo m-pahi ma ŋun ʒiya ŋɔ. Ŋun kam be shɛli polo n-yɛri ni ŋun nyɛ kali pɔhim lan ʒiri ka o ŋmara. Ti zaa mi ka nam dirimi ni ban kpini li, amaa ni salo maa ni lahi bɔri so, domi salo ka nir yɛn di nam ti gbubi nam yɛla to pam, ka bɛ baŋ shɛba bi baŋ gbaabu chɛhiri di gbana. Nabia ŋun ŋmɛlim ka wula ku leei nam o toli. Nabia ku zaɣisi nam bee n-ʒɛm nam, hal o ba yili yi nyɛla salinsaa gbaŋ, shee ka o niŋ li kɔrisi. Di ŋmanila kunduŋ kurili ku zaɣisi kɔbili. Yulimi sinii ŋɔ, Dagbaŋ Nam. Nyama, nam yi ku di a, ka so kpi bee ka so beni. Lala n-nyɛ li, din mi bi zɔri dabiɛm, di bi tu ni a zɔri dabiɛm. Paɣ ŋun noli be ka dɔɣi ŋɔ. N yɛrila kanvulana kaman o ʒi shɛli ŋɔ, ka ŋun di ʒi ni ʒi shɛli ŋɔ. N ni yɛn gbaai la kpawum o na n-tooi ti a, ka zaŋ o shɛbi. A bi labi nyɛ gɔrim. Wula ka di daa pili? Wula ka di kana? Shee m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ Dagbaŋ na. Ti nanima ayi ŋɔ maa, ŋun di ʒiya ŋɔ polo ka a be bee ŋun di ka na bi kuna ŋɔ? O, man ka bi so polo n-niŋdila yila. Nyini, yili n-yila ti bo suma. Jawa rawa ta paɣa ŋɔ maa ŋuna m-bless am. Tiŋ naa n-daa su nam ka leeri li nti leei tiŋ ka nabia zaŋ kpiɔŋ gu soli n-dolisi hal ti ʒini lala nam ŋɔ gbana zuɣu n-yɛli ni shɛli n-ka saa zuɣu diri kpikpaligi walli. Ni bɛ yiŋ tari n-nyɛ o, tɔ amaa ka dabiɛm ka n zɔra. Di yi nyɛ hee hee, tinim nyɛ li. A bi labi nyɛ gɔrim. Naa Ntɔni Naa Baawa Yaaŋa. Yɛlimaŋli yɛla ŋɔ daa bɔrila tɔbu yiɣisibu, amaa ka nabihi ban nyɛ suɣilonim lee zooi pam. N ku yɛli a di tɔbu maa ŋuna, shee ka a yuli sinii ŋɔ. Sooje yɛwa ni tobi tobi yu, mayo ni fɔki tobi yu. Ayo nam ni viɛn maŋ ŋɔ, ka bɛ daa ku yɛn yiɣisi ku zaŋdi n gabi gabili milimili taba, ayo ti bi gabi ti maŋa. Di bɛha mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paagi kurili gate 2 sambani maa ni. Sinii maa ka ti boli Dagbaŋ Nam, nyam din daa kana shɛm. A ni nyɛ kalipaɣa ŋɔ yaa? Ŋun baŋ ni o gba zaa bimi ka ni tooi di kalipaɣa ka o kana ka ti zaa ti beni. A niŋsim ŋɔ ni bɔri tiŋa ka wali ninkpɛma noya, tiŋgbana gba ku saali, a yaannim bi niŋ li, miri ka a bo yubiɛɣu ti amaŋa.